TTADC habangbai songsajak Tipra Idol Season 1 2023 ni Paithak audition ni salmario Tipra hasteni khoroksa Tipra sa sikla mung Pohor Deborma male tei female khorang tikhlaioi rwchabui mano Pohor Deborma TTADC habangbai songsajak o Tipra Idol Season 1 ni Paithak audition ni salmario tini audition ni na phaika Tipra Idol Season 1 2023 o Pohor Deborma tei TTADC habang Tipra Idol Season 1 songsayang kai bini o talent no Tipra hasteni lukurong no phunugui mangla khamu hinui bo saka Pohor Deborma te Pohor Deborma belai no chajaka TTADC government no hambai bo yafarka phaidi kisasa khnai nalaya Tipra sa TV ni mangpliwo bahai khlaiye Pohor Deborma rwchabui khwnarikha male te female khorangbai Mungsabai sodana kejai nakrai gdaja bini tomro sasar ho tumsalama bofuro achai fina Nashing alem biro tebas nashing sinai tebas nashing